Saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mwana mũsyaĩĩsya, wendee na kwĩloela Mũtongoi TV, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba, na yu twĩ saa 3 saa sya vaa Kenya. Karibu nĩ kana ngũmanyĩthye maũvoo ala mekĩkaa. Tweet at Mũtongoi TV KE, Director Mwema, hashtag vilingi wa maũvoo, na ĩndĩ nthĩnĩ wa mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV 23915. Nthĩnĩ wa maũvoo ma saa 1 nĩtwakũlany'a kana maandamano nĩmo maĩlĩte kũsũngĩa mathĩna ala twĩ namo, na ĩndĩ nũndũ ve amwe matanavikĩa kũkwata maũtũmani moo kũsomwa, nĩngwĩtha ngĩsoma, na ĩndĩ ketha ndũnatũma ũtũmani, no ũtũnenge woni waku kana maandamano ala mekwĩtw'a nĩ Raila Odinga nĩ maĩlĩte kũsila 23915 wambĩĩe na Ndeto TV. Nĩtawa Stephen Mwema Sharon Ndinda nũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, na yu tũsisya amwe ma ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Raila, kyathĩ kĩĩ kya maandamano nĩ ĩndĩĩ tũmũnenge ũseseei? Ũũ nĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto ũkũneena. Raila, kĩĩ wĩ nakyo ũmanye nĩ kyaku, Akamba maisũnga ĩkina yaku Kamkunji, easya ũndũ ya kĩamba mũthama. Ĩtina wa Ruto kũvetanga makomishona ma IEBC na Raila kwĩtana maandamano, veikwata ĩkũmbĩ ya siasa. Na ĩkundi ya KNUT yasya alimũ masomethw'e nesa nĩ kenda masomethye nesa CBC. Nĩngũkũelesya. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye na maũvoo makonetye ũteti. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwakũlya mũtongoi wa ũlei Raila Odinga kũnengane kana kũnenge minista wa ũseseei wa nthĩnĩ Kithure Kindiki mũtalatala woo wa kũtwaĩĩsya maandamano nĩ kenda silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩmanenge ũseseei wa kwĩana nĩ kenda maikanange malĩ ya mwene nthĩ. Ruto easya mo nĩmesĩ andũ ma Azimio la Umoja One Kenya nĩ ma maandamano, na yu ve maandamano, na vate maandamano no athũkũmaa Akenya. Kavindanĩ kau Raila Odinga easya kwĩ kwiũ na kwĩ kweũ, maandamano no maendeea kũya kĩwanzanĩ kya Kamkunji Wakatatũ tũendete wa matukũ 7, na ĩndĩ Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. President William Ruto nĩwatongoesye atongoi anene ma serikali, e vo mũnini wake Rigathi Gachagua, kyathĩnĩ kya ũthaithi wa kũtũnga mũvea kũya kaũndĩnĩ ya Embu. Wĩ mũnene Ngai. Ĩtina wa kwĩtha ndongoi sya ngalĩko ya ũlei syendee na ũthing'ĩĩsya kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo mwai ũũ twĩ matukũ 7 vaa Kenya isionĩ kĩvathũkany'o, Ruto nĩwatũmĩa ĩvuso yĩĩ kũmasũngĩa, vala wamatavya kana ve maandamano kana mate vo, no nginya mĩlati ya maendeeo ĩla mathie Akenya yĩendee, aiweta Akenya maina saa sya kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo, kĩla mekwenda nĩ kũtheesya ngalama ya kĩmĩkalĩle. Mimi nataka niwahakikishie Wakenya, ile mpango tuko nayo ya kubadilisha uchumi wa taifa letu la Kenya, hiyo mpango tutaiendeleza, kuwe na maandamano, kusiwe na maandamano. Hawa wajamaa ambao wangekuwa wanafanya kazi ya upinzani ni wale wale tunawajua, sio watu wageni kwetu. Si ni wale tu wa maandamano wa kawaida? Nia yetu ni kubadilisha uchumi wa taifa letu la Kenya. Kavindanĩ kau Ruto nĩwaweta kana ũneenie na minista mũveani wa ũseseei wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, akũlye ndongoi ii sya ngalĩko ya ũlei mĩvango yoo nĩ kenda mamanenge ũseseei wa kwĩana nĩ kenda maikanange malĩ ya mwene nthĩ. So, mimi nimemwambia Profesa Kindiki aulize hawa watu schedule ya maandamano, ndio tuwapatie askari ya kuwachunga wasiharibu mali ya watu. Kama wanataka kufanya every day, ama every week, ama every month, na kwa miaka ngapi, watuambie wanataka kufanya hiyo maandamano. Ruto nĩwaweta kana nĩmesĩ nesa ndongoi sya ngalĩko ya ũlei yenda ũkwati wa nthĩ ĩĩ ũyĩendeea, nĩkyo kĩtumi mekwenda ũtũnga Akenya na ĩtina. Hawa watu tunawajua kwamba hawataki uchumi wa Kenya iendelee kwa sababu wamezoea kuweka watu kwenye umaskini ndio waweze kuwatawala, ndio waweze kufanya yale mambo yanafanya. Lakini mimi nataka niwaambie Wakenya wote, tuungane, tujiokoe kutoka hawa wabeberu wa kisasa. Lakini nataka niwaambie, mwaka huu, safari hii, mtajua hamjui. Si ndio? Si tuliwaambia mapema? Si tuliwaambia wakati wa uchaguzi? So, wanaweza kupanga mambo yao, lakini I want to promise them, Kenya is not going to be the same. You will not blackmail this nation. You will not threaten the people of Kenya. We are determined to move the country forward, and you will not hold us back. Ndeto sya Ruto nĩsyeekĩwa vinya nĩ mũnini wake Rigathi Gachagua, ũla wamũtavya Raila onake mĩatĩanĩo yĩana ata silikalĩnĩ ya Ruto vai ngethi kana ĩla mamĩtaa handshake. There will be no handshake. The only handshake William Ruto is interested in is a handshake with the hustlers to give them the hustler fund. We want meaningful handshake for this country. Lakini hiyo barabara anaenda, tunamjua. Afanye maandamano na rais, tunakuomba akubaliwe afanye. Hata tupee askari wamlinde, bora wasiguse mali yetu. Na huyu Doctor William Ruto mkimwangalia, huyu ni wa kuuziwa uoga? Huyu ni wa kuuziwa uoga? Si walikuwa wamesema wataiba kura yake? Si walikuwa wamesema wataiba kura yake? Si ilikuwa ni ndoto ya mchana? Tarehe 7, ambayo ni siku ya Jumatano, tunaenda Kamkunji. Tunaenda Kamkunji. Mtakuja Kamkunji? Mtakuja? Wangapi watakuja Kamkunji? Nione mkono hapa. Kavindanĩ kau nayo ndongoi ya ũlei Raila Odinga e kĩsionĩ kya Utawala, kavindanĩ kala wakethany'a na amwe ma ene nthĩ kĩsionĩ kĩu, nĩwaweta kana maandamano ala manatangasie matukũ 7 mwai ũũ me o kw'o vate kũtĩĩa. Aiweta silikalĩ ya Ruto tĩnamũkengie mwene nthĩ na vai kĩndũ ĩnaaĩsa ĩka. Vala waweta syĩndũ ta mũtu iyaaĩsa ũtheea na mauta, o ũndũ ũmwe na kũkenga mwene nthĩ na mũkovo wa Hustler Fund, ũla ũkũweta mwene nthĩ ta watavĩtw'e akaũne o mana, lakini yu ũtw'ĩkie wa kũtũngwa wĩ na ũsyao. Hii kura ya urais tulishinda na kura mingi zaidi. Tunaelewana vizuri? Lakini nyinyi mnajua yale yalifanyika, sio? Walisema wengine tukiweka Biblia chini, gharama itarudi chini, sio? Sivyo? Bei ya unga itatoka 200 irudi 70. Unga bei yake imerudi chini? Rudi chini. Na bei ya mafuta? Walisema Hustler Fund itakuja interest free. Interest free iko? Si mmeona vile wamefanya? Yale yote niliambia nyinyi, mababa walikuwa wanasema ni kama kunyamba kwa punda. Tena sasa yeye amesema analeta ile mahindi ya bandia, GMO. GMO. Mnataka GMO? Mnataka GMO? Wangapi wamekataa GMO? Nione mkono hapa. Umeona hawa? Alafu yeye anasema ati analeta bei ya mbolea chini. Mbolea amepewa bure, anauza shilingi 3,500 kwa gunia. Je, hiyo sio ni bandia hiyo? Joseph Kitheka, ngilivoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. Haya, Caleb, mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA, Johnson Nduya Mũthama nĩwavũthĩĩsya wĩtano wa mũtongoi wa ũlei Raila Odinga kũtwaĩsya maandamano kyumwanĩ tũendete kũleana na ĩtambya ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto kũmongamya wĩa makomishena ala maleanĩle na maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũthelu. Mũthama easya kana vai Mũkamba o na ũmwe eĩkonie maandamanonĩ aa, aikũlya Raila kũthyũmũa nũndũ nĩwaemiwe nĩ ũtongoi. Ĩndĩ Caleb, tũelesye. Vayĩ Mũkamba wĩthi maandamano, ma kuandamana. Na kama Raila yeye ana shida, mimi namuomba sasa mambo ya uongozi asahau, aende kanisani, aombewe, aokoke, apewe mkate, ajue namna ya kuongoza maisha yake yale yamebaki akiwa Mkristo, atafute ufalme wa mbinguni. Nĩ ũneeni wa mwene kĩvĩla wa kyama kĩla kĩseũvĩtye silikalĩ vaa Kenya, UDA, Johnson Nduya Mũthama, nthĩnĩ wa kyathĩ kya mboya na mũvothi wa kũtetheesya kwaka kanisa wa AIC mũsyĩnĩ wa Wote. Ndongoi ĩno ĩkĩvũthĩĩsya ĩtambya ya ũla waĩ Prime Minister wa vaa Kenya, Raila Amolo Odinga, ya kwĩtya maandamano. Mũthama nĩwalea ũndũ ũũ na vala wasya kana silikalĩ wa Ruto nĩwĩvangĩte na vai Mũkamba ũkũthi maandamano kwondũ wa mawendi ma Raila, na ũla kyumwanĩ kĩthelu ũnetĩtye maandamano ma kũleana na ĩtambya ya kũmakuthwa makamishena ana ma nzama ya ũnyuvani na mĩvaka vaa Kenya, IEBC. Raila, kama damu ndio inakuchokoza ya watu bwana, nakuomba safari hii kusahau. Kama hamkushinda Ruto akiwa pahali alikuwa na mkiwa na kila kitu ambacho yeye ndiye anashikilia sasa, mwaume amenyenye via na yumaki. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ ndongoi kauta ila siatĩanĩe nake. Evo James Mbaluku, ũla ũnokitĩa kĩvĩla kya Kibwezi ũthũĩlonĩ wa sua na tikiti wa UDA, Joy Mutambu, Francis Mutungi, na ũla waĩ ngavana wa vaa Makueni, Profesa Kivutha Kibwana. O namo metĩkĩle IEBC ĩla yatangaasie abunge moo na yatangaasa ngavana syoo kũsinda, noyo IEBC ĩla yatangaasie kana Ruto nĩwasumbĩkie. Kwoou ngewa ya kwasya kwĩtanwa maandamano meelea ũsumbĩ, mũsumbĩ atalilwe kula naĩ, na ingĩ syatalawa nesa, na kula syakũnĩawa polling station. Nĩkwatya that is double standard. Mumekuwa na maandamano katika serikali zote. Pengine saa hii ni wakati wa kujiuliza, ile damu inamwagikanga wakati unafanya maandamano na machozi ya watu wale wanalia, pengine hiyo ndio kizuizi yako ya kutoshika uongozi wa hii nchi. O ta ũu ĩngĩ, Mũthama nĩwasya kana silikalĩ wa Ruto nĩw'o ũnanengie Ũkamba myanya mingĩ silikalĩnĩ walianĩlya na silikalĩ ila ingĩ sya navu ĩtina. Aandĩki a tene ka Mwandu Terry Mbaika na Jonathan Mweke ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ makĩathana kũthũkũma myanyanĩ yoo kwa vaita wa Akamba na Kenya yonthe. Kamũĩa ũnaĩ PS wa Treasury, vai Mũkamba ũngĩ ũnaĩ vandũ. Ala angĩ mananenga ũ director kuta Mrs Mutinga kwa National Museum, lakini vaa serikalini vainaĩ. Na yu make kwa accuse president. Raila kwake kũnenganiwe atatũ. Permanent secretary, principal secretaries. Na Owalo alika ta minister. Na ngisi Raila ũkĩla akasya, Ruto na mũndũ wenyu vaa, uongozi wake na waziri aliyoteua aionyeshe sura ya Kenya. Wewe neenea mbaĩ ya Akamba. Lakini ungemuuliza, je, wakati wewe ulienda kula mkate na Uhuru na mkakubaliana mkatoka mkishikana mkono ukifuata Raila, maana ndiye mwenyekiti wa hiyo mpango, uliletea Wakamba viti vingapi? Tuye Ngai mũvea, tũtũngĩe Ngai mũvea mwingĩ, tũtũngĩe President witũ William Ruto mũvea wĩ mwanya vyũ nũndũ wa kwona kĩsio kitũ kyaĩlĩte. Nyie nĩĩw'a nĩ na humility. I'm taking this with a lot of humility on behalf of the people of Makueni and the country at large. Na tũkwatana ta mbaĩ ya Mũkamba, tũtwae mbaĩ ii na region ĩĩ yitũ mbee, kana twĩkale nesa ta andũ ala angĩ, mbaĩ ila ingĩ syĩkalaa nesa. Ti ũw'o? Caleb Kyalo, Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni. Tũsonge na mbee, mũna mũsyaĩĩsya mũnene wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwenda atongoi ma makanisa kũlikĩlĩla katĩ na kũneenany'a na atongoi ma Azimio la Umoja One Kenya na Kenya Kwanza nĩ kenda kũmina maandamano ala mavanĩwe matukũ mũonza na ma kũleana na ĩtambya ya kũvetangwa kwa maovisa ma IEBC. Mwangangi asya maandamano aa nĩmatonya kũete ũkũno mũnene kwa maũndũ ma ũkwati na ĩngĩ ene nthĩ mailea kũkwata ũthũkũmi kuma kwa atongoi ala masakũie. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Mũnini wa ngavana vaa kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwenda atongoi ma makanisa ũndũ ũmwe na ene sianda kũkwatĩanĩa vamwe na kũtwaĩĩsya ũneenany'a wa mĩtũkĩ nĩ kenda kũveta ivathũkany'o ila syĩthĩĩtwe syĩ vo, na ĩngĩ kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmakwata maendeeo. Ndateta vaĩlĩte kwĩthĩwa na maandamano ĩvindanĩ yĩĩ nthĩ ĩendee na ũng'ang'ana ĩndĩ kĩkũũngama kĩũkwati kumana na ũkũno ũla ũnaĩ vo wa ũwau wĩ mũisyo wa corona. I know the president is saying this. I wish at this very moment maybe there could be a dialogue led by our church in this country so that we can avoid disrupting whatever life is coming to normal. We need that normalcy. We need that normalcy. Coming from COVID, where children were left orphans, if we go that route, please, our president, Please, Azimio leader, please put the interest of this country first. Ĩngĩ, Francis Mwangangi nĩwakũlya silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla kwa mũvĩa wa ũkui na waki wa malelũ kũminũkĩlĩlya mũlati wa waki wa lelũ wa kuma Matuu kũthi Ekalakala, ũla wĩthĩĩtwe wakĩtwe kwa myaka mbingĩ na ũkaema ũminwa. I ask the minister in charge, tafadhali, barabara iliyoanzishwa na rais ambaye tuko naye saa hii kutoka Matuu mpaka Ekarakala, kwanza imefanywa a very bad workmanship. Barabara imeharibika tayari, alafu haijaisha. So where is Kipchumba Murkomen? Si akuje hapa sasa angalie sasa, kuna kazi hapa ya national government, and I think as a county government, kupitia kwa waziri wetu, kupitia kwa minister wetu, lazima haya mambo tuangalie. The same way tutaangalia hii maji before wengine wakuje, watu wetu wakuje kwanza, ama before watu wafaidike na hii maji hapa, watu wetu kwanza wapewe. Ũneeni ũũ ndũkwatwa mbau nĩ ma MCA me kĩvathũkany'o ala mevikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi kĩla kyatwaiwe kanisanĩ wa AIC Ekalakala, vala mũnini wa spika waenda ene nthĩ methĩwe na ũmĩĩsyo ĩvindanĩ yĩĩ gavana wa kaunti ya Masaku ũendee na kũseũvya mawalany'o maseo ma ũthũkũmi. Nake mũtongoi wa ala anini mbungenĩ Judas Mbili Ndawa ndenda kwĩthĩwa na ngwatanĩo na kũveta siasa nthĩnĩ wa maũndũ ma ũtongoi. Kwa ndaĩa syonthe, tondũ ũtongoi umaa kwa Mwĩai. Mũndũ ũla ũnanengiwe kĩvĩla nĩ Mwĩai atw'ĩke ngavana wa Masakũ, etawa ngavana wa vinya. Tiw'o? Na anenganiwe na deputy leader wa Francis Mwangangi. Na mũndũ ũkũkũa ngũĩ na ngavana wa vinya ũkũkũa ngũĩ na Francis Mwangangi, ekũa ngũĩ na Ngai nũndũ wona manengie ũtongoi ũla. Na athi Japani, akwata wĩa kũu, asoma, akwata wĩa kũu, akola kũu. Lakini no mũnthĩ no ũkũĩvawa nĩ kaunti ya Masakũ. Na ndiũnena ngewa ya mũndũ ũmwe, elĩ, 10, 20, nĩ ngewa ya andũ maana. Kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwathũkũmwa na atongoi ala manasakũiwe nĩmaendeea na ũthũkũma vate kũlikĩlwa, yu mũnini wa ngavana vaa kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi eenda atongoi na ene syanda kĩvathũkany'o, ũndũ ũmwe na atongoi ma makanisa kũkwatĩanĩa vamwe na kũtwaĩĩsya ũneenany'a vandũ va kwĩthĩwa na maandamano. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Ekalakala, kauntinĩ ya Masakũ. Tũsonge na mbee, ũtwi wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto kũvetanga wĩanĩ makomishona ana ma IEBC, Juliana Cherera, Irene Masit, Francis Wanderi na Justus Nyang'aya, ala maleanile maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ, nĩwetete ivathũkany'o sya kĩũteti katĩ wa Kenya Kwanza na Azimio la Umoja One Kenya. Raila Odinga easya kana nĩwĩyũmbanĩtye kũtongoesya maandamano kũlasimĩthya Ruto kũvĩndũa ũtwi ũũ na kũmatũnga wĩanĩ makomishona aa. Ruto nake easya Akenya mayĩyũmbanĩtye kũtwaĩsya maandamano, menda kũĩmĩa mũuo na mwena wa ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Yo vethi ata, Benjamin? Mũtĩ ũla wĩ vo yu nthĩnĩ ma va Kenya nĩ kũkonya kũkuthwa ovisinĩ kwa makomishona ana alei ma nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC, na ala mesĩkanĩe ta Cherera Four. Mũnini wa mwene kĩvĩla Mwandu Juliana Cherera, Irene Masit, Justus Nyang'aya na Francis Wanderi. Kũvetangwa kwoo ovisinĩ kumanĩtw'e na maũnyungunyĩsyo ma ene nthĩ kũkonya mĩtuo yoo ĩvindanĩ ya kũtangaswa kwa maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ, vala mevathũlanile na ĩtambya ya mwene kĩvĩla wa nzama ĩu Wafula Chebukati kũmũtangaasa Doctor William Samoei Ruto ta we president wa katano wa nthĩ. Ruto William Samoei has been duly elected as the president. We therefore decline to take ownership of the said results. Aa ana methĩĩtwe makwatĩtwe mbau nĩ ateti mũlengonĩ wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya kuma ĩvindanĩ yĩu kũka kũvikĩa ũmũnthĩ, o na ĩtina wa ndongoi sya ngwatanĩo ĩĩ kũteta makomishona aa maikavetangwe maovisinĩ kwĩsĩla mbunge, President William Ruto nũnamakũnie mũnzyũ na kũseũvya nzama ya memba nyanya ĩla ĩkwĩthĩwa ĩithiana kĩ-nthĩnĩ kũkonya mĩtuo yoo ĩvindanĩ ya kũtangaaswa kwa ũsindi wake, kĩndũ kĩla ateti ma UDA methĩĩtwe maikĩanany'a na kunĩa ngũ ithokoo katĩkatĩ wa ene nthĩ. Kũseũvw'a kwa nzama ĩno ĩla ĩkũtongoew'a nĩ mũsili wa makoani kotinĩ wa Vihiga Justice Aggrey Muchelule kũyũkĩlya mũtĩa ngalĩkonĩ ya Azimio ĩla yu ĩvanĩĩe kwambĩĩsya mĩatĩanĩo ya kũĩĩa ĩtambya ya silikalĩ kwĩ Wakatatũ ũkĩte kĩwanzanĩ kya Kamukunji, vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Mr. Ruto wants to rig the 2027 elections in 2022. This is not about the four commissioners. This is about the 2027 elections that could go terribly wrong if we let the Ruto administration get away with the fires they are lighting. On the 7th of December, at the historic Kamukunji grounds here in Nairobi, we launch a public consultations with the people of Kenya to brainstorm on the direction the country is taking. Tulishinda kura hii na kura mingi zaidi, na mimi najua ukweli itatoka, ukweli itatoka, ukweli itatoka. Kwa hiyo mimi siwezi kusimama kukaa kimya namna hii, wezi wakijaribu kufanya maovu kwa Wakenya. Yeye ameanza vita na sisi, yeye ndiye ametangaza vita, ametangaza vita, anataka kugawanya nchi hii, anataka kugawanya nchi hii, na tunasema hatuwezi kumkubalia yeye. Ngwatanĩo ya Kenya Kwanza na ĩla yĩthĩĩtwe yĩtatĩte ĩtambya ya kũkuthwa makomishona aa ana kuma ovisinĩ nĩthingĩlĩĩle kana vai mavĩtyo o na amwe kũmenũkya makomishona aa. Ũmwe katĩ wa ano ana nĩ Komishona Justus Nyang'aya nĩwaandĩkĩie mũvĩa wa ũandĩkani wa silikalĩ PSC atangaasĩte kwĩvetanga wĩanĩ. Mwene kĩvĩla wa nzama ya mbunge ya maũndũ ma mĩao mũyumbe wa Tharaka George Murugara ainengana livoti ya ũkunĩkĩli wa nzama ĩĩ nũnawetie nĩmanaĩkĩĩthisye makomishona aa onthe kana mena mavĩtyo manene meũthi ũvathũkanu na maovisi moo. After agonizing for a couple of days away from Parliament, we were able to establish that each of those petitions disclosed a ground upon which each of the four commissioners can be removed from office. Nĩ muutĩa ũũ yu ũla ũthokisye woni wa President William Ruto kĩlingisinĩ kĩĩ. Ruto nũũtavisya Azimio kana nĩyĩũlwe vyũ nĩ kĩla yĩendeesye kũsukumĩsya kwĩsĩla maandamano. Aiweta o na yĩla ndongoi yoo Raila Odinga atw'ĩkĩtwe nĩ silikalĩ, nĩwaaisye kula sya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Kwĩanana na Ruto nĩ kana makomishona aa nĩ mĩkola yaĩ na ĩvango ya kũvĩndũa ũnyuvi wa ene nthĩ, na kwoou Azimio nĩyaĩle kweteela nzama ĩĩ yĩ mwanya ĩla ũnamĩseũvisye ĩkũne wĩa wayo. Bado mapambano wa mama msi. Ũtee na kũvetangwa kwa makomishona aa ana alei maovisinĩ moo, ũteti ngalĩkonĩ ya Azimio wĩthĩĩtwe ũitũla mũtĩ ngwatanĩo ya Kenya Kwanza kwa kũlikĩlĩĩla ĩseso ya kũsakũwa kwa makomishona angĩ eũ ma nzama ĩĩ ya IEBC ta nzĩa ĩmwe ĩla meũweta nĩ kwĩyololoesya ĩseso ya ũnyuvani nthĩnĩ wa kula nene sya kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2027. We will not tire to remind Kenyans that if we drop our vigilance, we are in for a ruthless dictator than we have ever seen. Hatutaki nchi iende kando, lakini pia hatutavumilia watu waanze udikteta. Udikteta ni kitu kibaya. Nchi hii tumetoka mbali sana. Lazima kila mtu ajue anamhitaji kila mwenzake. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi. Nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũthi ngalĩko sya Makueni, nzama yĩ mwanya ya andũ 42 ĩla yanyuviwe kũthũima mũtalatala mweũ wa kĩsomo wa CBC yĩkwatĩwe kũnengane livoti ya mũthya ya mawendekethyo kũkonany'a mũtalatala ũũ wa mweinĩ wa katatũ mwakanĩ ũsu tũendete. Ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ, KNUT, nĩyendekethya kĩthito mbeange kwĩkĩwa ĩsesonĩ ya kũsomethya alimũ ĩũlũ wa CBC nĩ kana methĩwe na ũtũĩka wa kwĩana. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ ũvonge wa Makĩndũ na Kibwezi, Christopher Gĩtũa, aithokya mawendekethyo ala manenganĩtwe kũvikĩa oyu, easya kũsomethya alimũ na kũandĩkwa kwamo nĩ ĩtambya ĩnene kwaĩlyanĩ mũtalatala ũũ wa CBC. Na ĩndĩ Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya. Mũtĩ ũla wĩ vo yu nthĩnĩ ma va Kenya nĩ kũkonya kũkuthwa ovisinĩ kwa makomi. President William Ruto ainengelelwa kĩlungu kya mbee kya livoti mwanya ya nzama ĩĩ ya andũ 42 ĩla wanyuvie kũthũima mũtalatala mweũ wa kĩsomo wa CBC. Livoti ĩla kumana nayo nanenganie mwolooto kwa amanyĩw'a ala manekie mũtiani wa grade 6 kyumwanĩ kĩu kũtiala sukulunĩ ila manaĩ kwa ilasi sya grade 7, 8 na 9. Kũu aikũlya nzama ya kũmaandĩka alimũ ya TSC kũĩkĩĩthya nĩyatũmĩa mwei ũmwe kũtwaĩĩsya maũvundĩsyo kwa alimũ ala makethĩwa maisomethya amanyĩw'a a kĩlasi kya grade 7 kwambĩĩsya mweinĩ wa mbee mwakanĩ twathi wa 2023. Kĩtoa nĩwendete ĩseso ya kũmasomethya alimũ kũtwaĩw'a kwĩ tene mũno kwa alimũ ala makethĩwa maikwatene na amanyĩw'a a ilasinĩ sya grade 8, 9 na sukulunĩ sya sekondalĩ. Nĩtũũkũlya serikali train alimũ kwa wingĩ. Nũndũ grade 7 yatrainiwa yoka, the other teachers no mendi training, nũndũ nĩ continuous. Nũndũ uma grade 7, grade 8, grade 9. Kwoou twendaa comprehensive training of all teachers in primary, nĩ kana wĩsĩnthwa CBC nĩ ya take thara, na nĩyenthwa yĩnzisye nesa na alimũ, nũndũ training is the key. Mwalimũ amba ũtrainiwa nĩ kana atrainie kana. Vala ithokya na moko elĩ ĩtambya ya President William Ruto kũnenga nzama ya TSC mwolooto wa kũmaandĩka alimũ 30,000 kwambĩĩsya mwaka twathi kũtetheesya kĩsomonĩ kĩĩ kya CBC. Kĩtoa ota nĩ kwĩsĩla kũandĩkwa kwa alimũ aa kwa malungu elĩ kĩla mwaka vala vakethĩwa na alimũ ma kwĩana nĩ kana kwaĩlya kĩsomo kĩĩ kya CBC kĩla kĩna ũtalo mũnene wa amanyĩw'a. Kĩtoa ithingĩlĩĩla ũneeni wa Ruto kwa alimũ ala mataandĩkwa kũvikĩa oyu kũĩkĩĩthya nĩmevanga kũkwata maũvundĩsyo kĩsomonĩ kĩĩ kya CBC nĩ kana makwate kĩanda kya mbee kavindanĩ ka ũandĩkani. Twenda kũtũngĩa His Excellency the President and the Waziri Machogu nũndũ wa kwona ve vata alimũ tũandĩkwe alimũ 30,000 tũrambĩa mwakanĩ nũndũ wa CBC program. Na nĩtũkũlya o ĩngĩ vatonyekana, serikali onayo yendee na kwongela alimũ aingĩ. Wĩse nthĩwa after 30,000, twĩvika mwei wa mũonza nĩtwaandĩkwa angĩ 30,000. Ũu ũkenthwa kwa mwaka ĩtonya kũandĩkwa alimũ mĩtungo ta ĩtatũ. Ũkenthwa at least nĩtwakwata alimũ ta, let's say, 60,000, the other year 60,000, ũkenthwa 120. Nĩtũtonya kũkwata alimũ aingĩ nũndũ ala me vanza na aingĩ, na wĩthwa ĩ program ĩtonya kwĩka nesa. Nthĩnĩ wa livoti ya kelĩ na ya mwiso ĩla ĩkwĩkwatĩwa kũnenganwa nĩ nzama ĩ ya andũ 42 ala meũthũima mũtalatala ũũ wa CBC kũvikĩa mweinĩ wa katatũ mwakanĩ twathi, wendekethyo wa kũlela alimũ na asyai ngalama ila siendee kũmavinyĩĩa wĩnengana nĩ Kĩtoa. O ĩngĩ ĩkũlya mawalany'o ma mwaki wa sitima kũĩkĩĩthya nĩmavikĩa kĩla sukulu nĩ kana kũĩkĩĩthya kĩsomo kĩĩ kya CBC nĩkyaĩla. Uploading of the results. Mũthenya mũtiani wekwa nthĩnĩ wa KNEC, watũmwa. Downloading and uploading. Ĩsu nĩ ngalama kwa mwalimũ. Kwoou tũtonya ũkũlya nthĩ vatonyekana tũkethĩwa twĩ na serikali ũkethĩwa nĩ fund afforded ya ũthũkũma wĩa ũsu. Nĩ kana ũsethĩwa mwalimũ ndanatũmĩa ngalama mbingĩ, nũndũ kũndũ kwĩthĩwa kwĩna thĩna wa network, na twĩthĩwa syana itonya kwĩka alĩ. As we talk now, KPSEA ĩla tũneekie, twamina mũtiani wa grade 6, ve sukulu inaĩ na gaps. Na twalũke nĩ kana marks asu twĩka ata? Twĩkĩe. Kwoou, kĩndũ kĩu nĩtũkũlya nĩ kana ũsethĩwa nĩtweka nesa. Na sukulu ila ite na electricity, itikwa electricity. Nũndũ network is a big problem in most of the schools. Kũkonya mũtiani wa kĩlasi kya form 4 wa KCSE ũla ũlika kyumwanĩ kya kelĩ wa kwambĩlĩlya ũũ, Kĩtoa yendaa ene ianda onthe ala meũkonya mũtianinĩ ũũ kũĩkĩĩthya nĩmakũna kĩvalũa kyoo ũndũ vaĩlĩte nĩ kana kũĩkĩĩthya ũmĩlu na ũĩkĩĩku wa mũtiani ũũ. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV kuma Makĩndũ, kauntinĩ ya Makueni. Nĩ mũvea Kennedy, na yu nĩtũsonga na mbee o maũvoonĩ ma kĩsomo. Alimũ anene sukulunĩ sya mũsingi yu measya nĩmeyũmbanĩtye vyũ kwosa amanyĩw'a ma junior secondary mweinĩ wa mbee mwakanĩ ũsu twendete. Maineena na andĩki ma maũvoo kũya Mombasa, alimũ aa kwĩsĩla ngwatanĩo yoo ya KEPSHA measya mũvango wa silikalĩ wa kwĩkĩa junior secondary nthĩnĩ wa sukulu sya primary kana sya mũsingi nĩũmatetheesya maũndũnĩ ma kũtwaa syana syonthe sya grade 6 nthĩnĩ wa junior secondary. We have the capacity to take care of our children from grade 7 to grade 9 in primary schools. Sometimes I get surprised when people talk about capacity, because when it comes to the teachers, they have upgraded themselves by furthering education. Right now, we might be having more than 60% of our teachers in primary as graduates. Then, in terms of infrastructure, the children who are to transit to grade 7, they already have the rooms which have been vacated by those who are going to standard 8. So we have the capacity. So we no longer have an issue with delocalization. Actually, some of the teachers are very happy where they were posted. So they would really be crying that you are now redelocalizing them by moving them from where they were sent. We have addressed ourselves to the Presidential Working Committee on Education Reforms. So I am happy that these ones have started bearing fruit, because we have seen the interim report is talking about domiciling the junior secondary in primary. That one alone will save the government the agony of the 100% transition. So we are leaving the secondary first to actualize the issue of ensuring 100% transition for all the standard 8 graduates to make sure they have a space in Form 1. Private sector supplements the government in a big way. So if they have invested in creating classes for junior secondary, well and good, because they are still producing children who should transit to the next grade. So those, what they have invested will still be used in the supplementing those children who are not able to get a chance in public secondary schools. Nĩ mũvea nũndũ wa kũendeea na kũsyaĩĩsya tũithi ũthyũmũonĩ. Tũtambĩĩte ũthi ũthyũmũonĩ wasĩtye atĩĩ, Mũtongoi TV, Kalonzo ethĩwa nũkwenda maũseo 2027 aekane na Raila. Mary Ngila nĩ Taveta, Raila ndendete maũseo o vanini, ona vanini. Ngai amũtethye mũno nĩ woni waku. Na ĩndĩ ũkasyoka asya Ruto na mũnini wake ekai ũkenga ene nthĩ mathooa ma lĩu matheew'e nĩ Scholar Gideon Tawa. Na ĩndĩ Raila enũke akathyũmũe ayeeya esũkũũe. Na ĩndĩ mũthya wasĩtye Tosh nĩ, ũkasya Raila nĩwendete andũ anini ma mũika makũnwe nĩ polisi na syana syake syĩthĩwe mbee maandamanonĩ. Nĩ woni waku, na yu nĩtũkwamba ũthi ũthyũmũa na nĩtũkĩte na maũvoo kauta. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Ũteti nĩ kwĩvwavwany'a kana nĩ ũndũ ũmwe na kĩthia na miwa yakyo. Ũsindi wa Susan nĩ ũsindi woo. Nĩ sure kana nĩ ũkũna wĩa mũseo. Siasa nĩwathela. Tiekanie, tikwatanĩe na tiambĩ ũthũkũma. Wĩse nĩwĩsaa syethĩa kathia mbelete kana nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics, they have their way. I've never had such peaceful elections here before, where one goes home happy. Nĩw'o makwata nde mũũnda kana tũkũlye tangi. Wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Nĩyo ĩvinda ya mbee mwalimũ ĩũlũ wa nthĩ, Profesa Mũima kwĩnũkya nĩ mwanafunzi wake. Nake ũkomele katĩkatĩ nũkusasya ĩvula. Sasa ni kufanya kazi. Lakini kwa kwony'a wendo, kũrungũnĩa kura nĩtw'ĩke ngavana woo wa kelĩ. Maũvĩndũku ala mekw'o tũtonya ĩtha twauma kĩmbusya tũkalika kĩmboo, kana ngũlĩ syonthe nĩ ũndũ ũmwe, kĩtheka nĩkyo kĩeni. Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together. Ours is victory deferred. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. And the whole nonsense of the system has been rendered a nullity. Ũseo nĩ kana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vai kyakunda ngũtũme, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa, mwene nthĩ ekũlĩlw'a makũlyo ala mo. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit that we take Kenya to the next level. I, I, William Samoei Ruto, the fifth president. Mwĩkya ngoo nĩ Mũmbĩwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa kĩla Wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Kambuni wa Rhino Mabati Factory Limited nũendee ũtatĩthya ũndũ vatonyeka kũĩkĩĩthya ndoto yaku nĩyeanĩa. Nĩtũseũvasya mavati kwĩanana na wendi waku, vala ũtonya kũia kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa 100 kya mbesa syaku. Nĩtũseũvasya langi, ũasa na ũthanthau kwĩanana na wendi waku. Tanĩa ũthũkũmi witũ wa kĩwango kya ĩũlũ, ta kũĩkĩĩthya nĩtwakũvikĩsya mavati aa kwa mĩtũkĩ mũsyĩ kwaku vate kũĩva kĩndũ. Twĩ na mĩthemba kĩvathũkany'o ya mavati ta Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile, Germania Tile, na oyu twĩ na Espana Tile, ĩla ĩkwendeesya o mũno. Rhino Mabati twĩ Kitengela lelũnĩ wa Namanga. Oyu twĩ na mũtalatala wa kũĩva o mbola na ũyĩendeea kwaka. O ĩngĩ no wĩtye oda yaku kwĩ ũmũnthĩ kwĩsĩla mũtandao witũ wa Facebook, ũla nĩ Rhino Mabati. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0729628199, kana 0795291816. Ndũkasyoke ĩngĩ kũkita na nyeki, mbũi no yũke ĩkaya kĩala kyaku. Rhino Mabati Factory Limited, twĩyake na mavati maitũ. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa mawau kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, mawau ma kĩkonde, asthma, mawau ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na mawau angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, na Kitui Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa Changamwe, Kathonzweni, na Nunguni. Wa katatũ twĩthĩawa Mwingi, Matuu, na Matilikũ. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, na Voi. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, na Kamutei. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi Mũlolongo, Kambu, na Mũtomo. Kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711222333, kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya amemba mwoloote ungu wa kyama kya Wiper, Rose Kathoka, kuma wodinĩ ya Ngomeni, ũla wolootetwe kũũngamĩa ala me mamutha me mwanya mbungenĩ ya kaũntĩ ya Kitui, nĩwathuthya ala me na mamutha me mwanya kwĩyumĩlya kwa wingĩ kusũsya myanya kĩvathũkany'o ya mawĩa maovisinĩ ma silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui. Ĩngĩ Rose nĩwakũlya silikalĩ kũnengae mawĩa amwe aa me na mamutha me mwanya ta nzĩa ĩmwe ya kũmony'a wendo. Na ĩndĩ Onesmus nĩwĩthukĩĩisye na nũkũtũelesya. Silikalĩ nĩyakũlw'a kũkwata mbau andũ ala me mamutha me mwanya na kũmanenge mawĩa maovisinĩ kĩvathũkany'o ta nzĩa ĩmwe ya kũmony'a wendo. Ũu waneenwa nĩ memba mwoloote mbungenĩ ya kaũntĩ ya Kitui ungu wa kyama kya Wiper, Rose Kathoka, na ũla wolootetwe kũwakilisha andũ ala me mamutha me mwanya silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Kitui. Kathoka aineena na Mũtongoi TV nĩwaweta andũ aya me mamutha me mwanya mena ũtonyi wa ũkwatĩlĩla maovisi kĩvathũkany'o ma silikalĩ, na vena vata wa silikalĩ kũmalilikana kũmanenga ĩvuso ya ũthũkũmi silikalĩnĩ. Na ũvoo wa ila tenders, na vena kala kasehemu, ĩla percentage ya andũ ala mena wathe wa mwĩĩ, ala maĩlĩte kwĩthĩa mathi matũme, matwae certificate syoo, nĩ ketha matonye kwĩthĩa nĩmanengwa chance ĩla yoo ta andũ ma ala mena mawathe wa mwĩĩ, nĩ ketha wĩthĩe nĩmatonya kwĩthĩa nĩmanengwe contract isu, mathũkũme mwene nthĩ wa Kitui, o ũndũ ũla mũndũ ũngĩ wĩona mamutha maseo ma mwĩĩ ũtonya ũthũkũma wĩa ũsu. Ĩngĩ Kathoka nĩwamakũlya andũ ala me mamutha me mwanya kwĩyumĩlya na kwosa myanya ĩmwe ya mawĩa maovisinĩ ma silikalĩ. Andũ maitũ, nĩenda ũmũthuthya nĩ ketha wĩthĩe nĩmwaumaalũka mũkũlye mawĩa katika kaunti yaitũ ya Kitui, nũndũ vai mũndũ ũkaumaalũka, vai mũndũ ũkoka nyũmba akwose nĩ ketha ũke ũnenge wĩa katika kaunti yaitũ ya Kitui. Nake Luciana Ndila, na ũla nĩwe mũũngamĩi wa ikundi ya kũkita na kaũ wa mĩvaĩ vaa kauntinĩ ya Kitui, nĩwakũlya ene nthĩ kumĩlya andũ me mamutha me mwanya ala mavikĩaa na kũnyamaw'a, nĩ kana ikundi ii mose matambya ma kĩmĩao ala matwaĩsyaa syĩko ta ithi. Syana ila isyaawa syĩ na mamutha mate meanĩu, nĩsyĩthĩĩtwe syũsyawa na syasyawa. Mwana avika vandũ waĩlĩte kũthi sukulu, ũkethĩa ndatonya kũthi sukulu nũndũ wa kwĩtha ena thĩna ũsu. Na yu family, either kwa kũlea kũmanya ũndũ matonya kwĩka, kana no kwĩthwa mesĩ, lakini mayenda kwĩka ata, kwĩnosya maimũmanzĩa wĩkwa. Makavitha mwana ũsu nyũmba, ũkethĩa ndaumalaa. Na mambĩĩa kũthi mawĩanĩ moo, makatia mamũvingĩa nyũmba. Na ũsu ti ũndũ mũseo. Isu nĩ ĩmwe syĩndũ ila tũkwĩta gender based violence. Wĩthĩaa wa mũvata haki syake ila ũnengetwe, nũndũ serikali nĩyumĩtye na katiba nĩmanengete haki ĩsu. Ĩngĩ nĩwaweta vena amwe ma ene nthĩ maendee na kwosa ĩvuso ya ala mena mamutha me mwanya, vala waweta nĩmaĩle kwĩkĩwa mbĩĩ nĩ mũndũ w'onthe wĩna ĩvuso ya kwenda kũtũmĩa andũ ala me mamutha me mwanya ũndũ ũla vataĩlĩte. Nĩ gender based violence. Andũ katika andũ ala kana makundi ala me katika mbanga ĩla nene mũno nĩ ano tũkwĩta andũ mena mamutha mate mekwata, mate meanĩu. Nũndũ wa kwĩtha mũndũ ũsu ndena vinya wa kwĩtetea, ta ala yu methaa mena disability ya akili, etha nĩ kana ka kelĩtu kana ka kamwana, andũ aingĩ na ti andũ ma vaasa, labda no atũi kana no andũ ma mũsyĩ, nĩmosaa makosa advantage ĩũlũ wa mwana ũsu na makamũvukya. Na nũndũ we ndesĩ kĩla weekwa, ndakesa ũtavany'a. Asyai makwĩsa ũmanya kĩla kĩkĩkie. Meona mwana ambĩĩe kũvũna, kumbe nĩ mũito. Nĩo mekwambĩĩa kũatĩĩa, aitavya ata? Kumbe okaa akasyĩmwa no andũ ala ũmeovu majirani kana o andũ ma mũsyĩ ũsu. Na kĩko kyu kĩko kĩthũku mũno nũndũ mwana ũyu wamũnenge mwana na mũkuo. Na ndena vinya wa kũmũsũvĩa mwana ũsu. Na pengine family ĩsu ndĩna vinya wa kĩũkwati. Wĩsa kwĩthĩwa ũndũ ũsu wongela thĩna ĩũlũ wa thĩna ũngĩ. Na andũ asu ma mũthemba ũsu nĩmo tũkwasya maĩle kũsitakiwa, makeka ata, makaface sheria. Ndĩlivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Kyalo. Twĩthi kwa Boni, ene nthĩ ma isio sya Kangundo na Matũngũlũ nĩmakũlya vethĩwe na wĩananu ũainĩ wa kĩnandũ kya CDF ya ilio mbunge. Ayumbe mayĩĩkĩĩthya kana ilovia ii nĩsyatũmĩka nesa vate ũlũsani. Maineena na vilingi wa maũvoo, ene nthĩ aa mekũlya kĩnandũ kĩĩ kĩtũmĩke mũno kũkwata mbau asyai kĩsomonĩ kya CBC, kĩla mekwasya kana kĩna ngalama nene, ateo nĩkĩtonya kwaĩlya ũnĩ wa mwana. Boni Mũtĩsya. Nthĩnĩ wa ilio mbunge kana CDF kĩnavikie na ũngamw'a na kũetwa ĩngĩ ta kwĩkwĩthĩwa kĩyambĩĩw'a kyumwanĩ kyũkĩte. Yu metho onthe ma mwene nthĩ melekelwe kwĩ silikalĩ kwona kana kĩnandũ kĩĩ nĩkĩũvikĩa na ene nthĩ. Na ala meonekaa makyeteelete mũno kũendeesya maũndũ ala meweta ta methĩĩtwe maitwaĩwa ungu wa kĩnandũ kya CDF namo mavikie na kũũngama. Aitĩĩw'a mũyo, tũtũnge silikalĩ mũvea mũno nũndũ wa ũtũnga kĩndũ kĩtawa CDF. CDF ĩtethasya mũno kuma sukulu, ona kwĩkĩa iala syana inasomaa siuĩĩwe. Na nĩĩtaa kĩndũ kĩtawa bursary. Nĩtũũtũngĩa silikalĩ mũvea mũno nũndũ asyai me avinyĩĩku mũno na kwĩyonza. Ĩ nũndũ wa kũtũetea kũtũnga kĩndũ kyu kĩtawa CDF. Nĩĩtethetye mũno kwanza kũu kwitũ. Kwa yu nĩ kana ngalama ya kĩsomo ĩendee na kwambatĩa, na asyai aingĩ me manambĩĩa ũkũnĩka mũno, na kĩla mekwendekethya nĩ kana ethĩwa nasyo ilovi nĩsiũvikĩa na ũtũngĩwa ĩngĩ itũmĩke kwa nzĩa ila syaĩlĩte, na ĩngĩ kũnenganwe na wĩananu mwingĩ kũĩkĩĩthya kana maũndũ onthe ala makonetye masukulu nĩmatwaĩwa vate na mathĩna, namo asyai mainaendeea na kwongelelwa mũio mũito kavindanĩ kala meũsomethya amanyĩw'a moo mwakanĩ ũkĩte. Nũndũ wa kwĩtĩkĩlya mbesa ii sya CDF syũke kĩnandũnĩ kĩĩ kya mbunge. Na yu mbesa isu nĩtũũkũlya kwa ndaĩa mũmbunge akwata mbesa isu athũkũme asyo wĩanĩ ũla syaĩlĩte. Mostly yu ta sukulu, ĩtũka masukulu amwe tũkwetw'a mbesa syĩtwa sya development, ila nĩ mbesa mbingĩ twongeleelwa nthĩnĩ ya fees. Na yu mbesa sya CDF isyaĩle ikava syĩndũ ta myako ya masukulu, kwaka, kwĩnza syĩw'ũ sukulu, kũtethya mawĩa ala syathĩĩwe. Kwoou twĩkũlya kwa ndaĩa mũmbunge wanewa mbesa isu ũthũkũme, ũtwawe mũio tũnongelelwa mbesa sya development, yu ĩla CDF nũndũ yĩvo, ũthũkũme nayo. Ketha nĩ mbesa tũnetewe sya kũdevelop sukulu, mũmbunge we mbene anengane mbesa isu syake ilasi ila twĩwa twake, lab ila twĩwa twake, ma dining hall, na syana nasyo ila mbinyĩĩkĩku kĩkwĩvanĩ fees. Mbesa ii sya CDF nosyo syumaa nge wa bursary na syĩndũ mbingĩ. Kwoou tũkũlya kwa ndaĩa bursary yawe kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Kĩla kana kavikĩwe no kĩndũ. Kethe kesomea sukulu ya boarding kana o day school. Kwoou mbesa ii syaanw'e kwa waĩlu. Wĩsa ĩthĩa kĩla kana nĩkakwata o kĩndũ. Mũsyai ũsu no watetheew'a o vandũ. Kwĩanana na asyai aya nĩ kana kĩla mũndũ nĩ mũvinye nĩ maũndũ ma kĩmĩkalĩle, na vai na kĩtumi o na kĩmwe kya amanyĩw'a kũendeea na ũvothũlwa ethĩwa ilovia nĩsiũtũngĩĩwa, na no nginya inenganwe na wĩananu na kũĩkĩĩthya kana kĩla mũmanyĩw'a nĩwatetheka na ilovia ithi sya CDF. Yaani, nũndũ yu twĩonaa ithi asyai twĩ tũnambĩĩa ũvika vandũ ũkethĩa tũũyũmbayũmba. Yu tũiyũmbayũmba, yu nĩtwendete kwosa. Na tũyosa mbesa isu. Isu mbesa isu anene, akwa mũnengiwe mbesa. Ii mbesa iu tũke tũkatusũsye. Syonthe ilike ĩmwe ĩmwe kwa kana kala ngya na kala kathwii. Mbesa isu syũke ikwoo, ve mũndũ ũte na kamota, ũte ũtwaa kamota. Na bado mwana wake e nini, e kilasinĩ. Mbesa isu syũke syawa ũndũ ũũ mũsumbĩ ũneenie, asya mbesa isu nĩsyũkie. Ithyĩ twĩ na mũvea mũnene mũno vyũ. Ĩngĩ amwe ma ene nthĩ nĩmendekethie ilovia ivikĩe na kwaanĩw'a na mũno maũndũnĩ makonetye kĩsomo kya CBC kĩla kĩ na ngalama nene. Maiweta kana nĩ ũndũ mũito ũtonya kũemeleela asyai aingĩ na mũno kĩsomonĩ kya CBC kĩla kĩkwenda kũvathũlĩlwa ilovia sya kũkĩkwata mbau. Nenda ũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwete kĩsomo kĩĩ kya CBC. Nĩ kĩseo kĩsomo, ĩndĩ twĩkũlya silikalĩ kana no ĩkĩ fund syana sitũ nũsoma nesa, nũndũ at least wĩ nyũmba nũona syana syĩ engage in live activities, sio kama ti ta tene, ũndũ ũla syana syasomaa kũbalance equation na in real life ũkethĩa ndwona manufaa ma kĩsomo kyu. Yu nyie kwakwa nasya na asandi, ĩndĩ mũsisye mũno mũkĩ fund nĩ kana kĩvikie kũtethya syana sitũ. Twakĩa secondary sya kĩwango kya mĩvuko yitũ nthĩnĩ wa primaries sitũ. Kwoou nĩtĩ na mũvea na Ngai aendee na kũtethya mũsumbĩ witũ, aendee na kũmanya kana mbasali nĩ katĩ ka mbesa ila itethasya mũno primaries sitũ na secondary sitũ ila mũnaakie nthĩnĩ wa primary na ila ingĩ syĩ nene syĩtanĩw'a na public ila nene. Mũtongoi TV, vilingi wa mũvoo kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Boni Mũtĩsya nĩmatũete mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Nĩtawa Stephen Mwema Sharon Ndinda nĩwonangelye maũvoo kwa nzĩa ya meko, nenda kũtia mokonĩ make Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, na ĩndĩ no kwĩthĩana nake vu na Bwana FM Ngunga na Seneta Maanzo. Twĩkomana ĩla ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai kwa oyu, tiwa nesa.